tere kõigile Seto Meedia kaajatele. Tämä on melki vahtse kuu algus ja meil on eetri saade Vahtsene Setomaa. Me ei kõnele mitte Setomaast, vaid kõnele ajalehest Setomaa. Ja mul on stuudio küla kauksi ülle. Nii et anna sõna sulle, mis kirjutas Vahtsene leht? Vahtsene leht kirjutas ja näytas pilti. Ja on ära ka trükitu ja teel postkastide poole. Aga veidikese saade ta juba tutvusta. Et kõgepealt on hästi vahva, et edimene leht, kus mul ma käisin, sest kõge, noh, nagu lehen kõige huvitavam, ma saan see arvaja. On trehvan minu hinda, noh, et panes tähelegi ekraanil. Aga nüüd ma näen, et arvaja on Sarvo ja Õie, Jänese Veiko ja Ilvese Apo. Täitsa mõtsik värk. Et nagu, jah. Nagu tellitult. Nagu tellitult. Ja. Ja siis esilehe peal on siis katsanest päris olulist asja. Üts on siis tuue Tobinitsan panti mälestuskivi silla otsa liidile kohalikule kultuuritegelasele, kes on kahjus mihulgast lahkunud 2016. Aastal. Ja tõesti, siis lauluimede kaldele sai ta oma mälestuskivi. Kohal olid time poige, time tütär ja üts pojapoig ja siis tütre tütär. Ja siis esinesi kohaliku koori pensionäride selts külelise rannust, segakoor huik, noh, oli palju rahvast, ütle sõnaga, et kujune siis endses tõelises suur sündmuses, mis oles ka liidile ilmselt väga miildunud. Aga kivi imsel tõveste alale lauluimede kalden nüüd ja sinna ta jääs. Nii, ja mis meil edesi? Ja sõirapäiv oli ka väga vahva. Sa käved esikas õigapäeval? Käve. Ja sõirapäeval ma mitte ainult käy, vaid ma võtse ka osa hindamisest. Et seal oli niimoodi, et oli kats suurt lauda. Ütelaua peal oli kats tõist traditsioonilise maitsega sõira. Tõselaua peal oli siis 10 vahtse maitsega sõira. Ja siis maitset niimoodi ja pandse tolle numbri. Et mis võitse. Ja seal oli väga huvitav kullelda, mis inemise kõnõli ja ütli, et näed, see on nagu mu vanaemul, see on nagu mu vanatädil ja see on nagu lapsepõlven. Aga siis peren siis sai ajalehen siis ajalehe jaos tiide, kes siis võitseva. Traditsioonilise sõira võitja oli siis Klaarika Hirv Võromaalt, Tõne oli siis Alla Nillisson Tõrvavallast, kolmas oli siis Inara Luiges Mikitämäelt ja kolmas oli ka Kala Ingrid Litvina külest. Et no oli siis traditsioonilise sõira. Aga noide puhul ma kahjus ei tiia, kas ma hinnasin noid sammu, sest siin ei ole ja kiran, mis numbri all ne esinesi. Aga trendiluu ja vahtsemaiguga sõiru puhul oli minu eelistus samasugune. Et edimese koha sai Sirje Jänes Samarina külast ja toolses Kadaja Marjuga sõir ja tõse sai Lea Toe Mikitämäelt ol moonisiilmidega sõir. No nuel tuntava, juba ja, no oles oli... numbrit vaja. Jah, et oles mõtlen, ma tiia, et mulle kanu väga miilduma mõtlivil, kuma ma pane. Ja Klaarika Hirv Võromaalt sai siis Kurslaga maiguga sõiraist. Ja tore, et seal oli palju rahvast ja tore, et seal ka näüdeti toda sõira tegemist, et palju saiva nüüd julgust, et teda teta. Nii, mis meil tõesel lähe üle on? Toidu teemal lähemi edesi sellepärast, et suurem setode seltskond käveses Kihnu kohvikupäeval, millel on väga äge nimi Kihnu keredäus. Ja seal oli palju kodukohvikit ja tõesti mi ratastega vändassimi niimoodi ütest kohvikust tõste. Ja tõesti mi saimi palju maitseelamusi ja palju säänest noh, nagu loodust ja heakorra elamust ja nii ilustam kõik no, talu hoolitsetu ja aiat ette. Ma käve ka just Kihnu peale seda Kihnu keredäut ja ma küll keredäutes saa, aga sai küll Kihnu süüki sõrve ka. Et väga Kihnlas oli väga vaimustatu sellest päevast ja neile igatahes väga miildu. Ja tu rattalaenutus on ka nii vahva, et mul on ka sääne nii vahtsene ja hää ratas ja ütle sõnaga, et seal tu noh, nii kui tu häste suur erinevus seal kostipäeval, et oli see säntsid kotusid, kus sul paar plaadikuuki ja oli säntsid, kus sul üks täitsa gurmee menüü niimoodu ja tu kõik tu vaheldus ja ütest kohvikus tõste rattaga sõitmine ja väga tore oli.
Ja siis siin lehe küllel on veel väga vahvasid asju, et Meremäe kooli lõpetaja Tarrose Triinu Liis lõpetses kooli koos oma noh, niiku loovtööna tehty raamatuga, mis on siis Kua vööd koogulist on 30 seto latsile pasvat laulu. No ma ka Pai Piitre kõik ilusta ära noodistanud, Triinu Liis on esi kirutanud ja joonistanud sinna kõik pildi ja jätetud veel ruum ka latsele hindele joonistada. Raamatit ei ole kunagi palju ja vaad see raamat on saane, mis peab tõesti egal latsiaia kasvatajal, kooliõpetajal, noh, peab tõesti olema ja... Ja ma arvan ka, et egal seto perjal, kellel on latsi koto, et latsa peas ka laulma ja see raamat on tõesti see, mida tasus hindele hankida. Kimmele. Ja siis kuningriik on 25, kuningriik tule 25. korda. See okordam siis Lüübnitsal 4. augustil ja noh, tuum nii vana uudis, et 25 aastat on ju kuningriiki peetu, hästi on peetu, aga see okord vahtsetum seal, et kuningriigi pildistaja sorgitas välja. Ja tuu teema on see seto pidu, nii et ma arvan, et päris palju juuni kui viimesel päivil toimunud seto folgi ja tantsupeo piltidest võiva juhtuda, et seal nakkas kandideerima, sest seal oli mida pildista. Jah, ma usun, et järgmine leht on siis mitte ainult järgmine leht, vaid ka konkursile on palju seto edimetsest tantsupeost pilte ja see oli nii äge elamus, et ma pead siia vahepeale ütlema. Ja, aga paraku tuu tantsupidu toimusi tõesti ja folk siis, kui meil leht oli juba niiku praktiliselt trükikojan ja nii et järgmisen lehen tuleva leheküllel. Ja kolmas lehekülg interviu on seokordses MTÜ Vabadussport noorte treenerite ja liikmetega ja nimema siis kolm värska noort miist, kes on maailma nänny ja oma firma tenny ja siis oma siis asutanud Vabadussporti MTÜ ja nime jäi mulle silma tollega, et nad tegeva Setomaa koolid on ka parkuuritrenni ja tutvustas noortele kiikingut ja egasugust slackline ja noorile on tu noh, niivõrd toredanud trenni, et kui mujalt trennidest kaos noor kevää ja säras, sest sinna muud kui lisandus. Nii et seal teski vastselina poisid naksiva sinna kohale käyme Ovinitsa Meremäele. Ja siis ma pallelsigi selle Meremäe noortejuhil kahuski päivil näidega intervju teeta ja poisika rõõmuga tolle intervju mingi paari välisreisi vahel ära teive. Nii et kolmas lehekülg siis noortespordist ja neljas tuleb meil hoopis ajaloost ja traditsioonidest. Paraku küll. Tähendas, et meil on siin praegu toimusi inne toda seto tantsupitu ja seto folki toimusi väga palju kõik võimalik no sandsid tantsupidusid ja laulupidusid ja paraku Facebook alati kõik noid pilte täys ja nakat noid kaema ja tiet nagu käsid kogu esinaine Kala Ingrid ja Leelo Tarku kogu juht Sarvõie ja no ma olen ka mitu kõik käsid kursusel käynud ja tead ja nakas kuigi sääne, et noh, et tõesti, et vana ema noid vanikidega noh, juukses algu viil seal lauba peal vanikuga see silmini tõmmatu ja ausat ütelda, no väga kurb pilt. Ja siis Kala Ingrid kirutses pikempä juhendi seto tantsupeost osavõtjatele, mis saadeti sest tantsupeost osavõtjatele, et milde tulete ta nagu noid nippe, et kus see korrektne ja hää välja näete. Ja Sarvõie Leelo Tarku kogu juht kirutses natukene seto oma lehte loo, et kus on siis mille pärast on vaja noid setu rõivastuse osa traditsioone säilitada tollest austusest rahva vasta ja kah kus nagu hinnast rõivile pandad, kus vanaime teda opas. Ja pandsame siia paar pilti ka see suma arhiividest, manu, et õie on siis oma esiema vabarnaanne pildi kooriga ja seto atelje galeri kogustumse sobinitsa näiu.
Kalju Anni Raagi Agni ja Kalju Olli, sest nagu kuldrättega, see on noorte pidulõivan. Ja Palmi Silvi kirutas see ajaloo Veerun Seokard 115 aastat Matsuri kandi haridusele valgusest. Ka see on väga põnev ja mürsitetty sääneste lugudega, et peale aasta arve on siin ka muud huvitavat lugeda. Ja nüüd jõuame siis nii-öelda vallavalitsuse ametlike lehekülgimala, mis on ka siia Setomaa lehe keskele pantu. Jaa, et nüüd on siis kommunikatsioonijuhi Kelli Kittuse toimetet valla uudise ja vahtset valla. Rõõmustav, et Niitsikul avati siis puutkohvik ja Pernane Külli Pähn avasid olla. Aga noh, kui Eesti ajakirjandus on üteldas trükivea kurat, teen pahandusses, meil on nagu esütaja, seda oma loomulikult, et ilmselt umses ka ajalehen esütaja, kui viga tule. Ja siin on nüüd väikene noh, vabandus, et pildi algirim, et Niitsiku poe Pernane Külli Pähn, aga tegemist on noore kaunitariga müüjaga, kes ei ole Külli, aga me tõesti väga vabandame. Et läts nimi võlsi. Ja selle leheküljel on siis viil ka visioonikonverentsist Mahe Setomaa juttu, et on üks väga vahva asi, et Setomaa liikumine on saane, et Setomaa mahedas. Ja noh, kaimis edesi. 6. leheküljel on siis vallavanem Kudre Raul võt sõna tollest, et Setomaa arengu kava on tegemisel, tum ju väga tähtis, et nüüd on Setomaa vald, et kohe mis siis arene ja kus. Ja hästi tervitatav üritus on see Setomaa kaunima kodu konkurs. Ja noid kaunid kodusid valitas 3 kategoorian, umava siis põliskodu ja talu. Sest Seto kodu, mis on siis noh, nii kui uuempa kodu ja siis on nii kui kortermaja ja ettevõtte ja tolle 3. Kategoorian siis Saatse muuseum sai nii kui avustuses kaunis kodus. Ja siin on ka Seto kuningriigi lätsipäeva reklaam, nii et tuu kui ilust Seto folgil tantseva Setomaa latse egast paigast. Siis tu ütles, et 3. augustil mikitame kooli moro peal, kellel vähegi aigum ärki jätkema latsises latsipäevale veemata. Ja muidugi on siin ka üleskutse Setomaa külade mängudele, mis on Meremäel 13. juulil vahtse staadiumi peal. Tu on ka väärt asi, see staadium rõõmustas juba väga kohaliku noortekeskuse nuuri, kes seal palju aigu viitva. Nii, ja 7. lehekülg. Siin on siis Kelli Kittuse tehtud intervjuu Eva Sulaojaga, et kus Mikitamäel on juba 20 aastat solistide kontserti peetu. Ja märkamatult on ka Treski küün saanu juba 3-aastases, et siin siis Jalmar kõnelas natukene, et kus ta leütse Säntse talu, kus on suur küün ja kus ta siis seal sõprade abiga toda kõrrastama nakkas ja kus tust küünist on nüüd saanu ütsane visiitkaart, et Setomaa ja Treski küün ja pärimusmuusika. Ja siis jõuame põhikooli lõpuni või? Jaa. Meie lehekülg kõnelas meile vist Setomaa vallakoolide lõpetajatest. Jaa, see on piltum nuur inemisi kõik täys. Et Setomaa valla ütsendate klasside lõpetaja käveväses vallavanem Raul Kudre vastuvõtul, kus arutadises tegane väga kaugele ei lähe ja kui kõrras lätvekises kindlaleks tulesi värskale tagasi ja Setomaale. Ja siis umavaga Värska gümnaasiumi 12. Klassi lõpetaja oma suurte lillesülemitega. Nii, aga käänen ka lehte edesi. Nüüd nakkas ennu suure hultmise lehe külles, sest Setot tõesti, noh, kuna meid oma 25 koori, sest jõudas kõik maa läbikäva ja kõik festivali. Ja ka siia lehe külge mul kõik nu käimise loo äres mahu häste. Praegu välja jäi tuukus Verskarnaase vähemalt 4. Kõrda Pariisi festivalidel vallatlase. Aga siin on siis leheküleline lugu selle Rocca al Mare
Vabaõhumuuseumi päevarahoitja Nassar Jelvi kirjutat, et Timme on noh, teadlane ja Timme on alati väga huvitava ajalooliste tähelepanekutega ja arhitektuuriliste tähelepanekutega loo. Nii ja jõuame siis kohe, jõuame Ungarihe. Jah, me otse Novgorodist paneme Ungarile Raudo ja Ahto. Umses teen mõne foto ja kirjutanud, kus UNESCO kotusside kaemise projekti reisiga osa setosid siis käveva kaeman, kus UNESCO pärand Ukrainanum ja turismi arendamine tollega seosen. Siin on vahva pilt, kus Katehobose vankrika sõidetas. Ja siin leheküllenum ka intervju Klaus Muutsega, et kes on siis seto päritolu näitleja, kes astus üles näidendin vanahunt, mida siis Augustin saa kaia. Ja, nii, ja Ungarist pratame Marimaadame. Jaa, kõigepealt Mäemarisse ja siis tulevaste Soome-Ugri kultuuripäälinna Sorunsjaasse. Et Mokornulga kuur siis käve Kattel festivalil, üldse oli siis Lille festival Mäemaridemann ja tõne oli siis Pulmakommete festival Niidumaridemann. Ja siis tolle reisi viimane sihtpunkt olgi siis Sorunsjaa küla, mis oli täpselt imeline ja kus kindlale tule väga hea kultuuripäälin, Miekva Kõrraga saimi nendega väga häässe kontakti ja jutu peale ja meile pakuti ka näide pühä pirukat ja nuur sõssäne küle istpalveta ja noh, lugesi seal kõik kumane, noh, maausulise loitsut olla pirukaman ja sõss kõik ütli midagi hääd ja tu kujune siis on siis väga ilusas kohtumises. Ja sama lehekülle peal siis tell see ka üte muusikaarvustuse, sest kuna tõesti ilmus setode plaat Lätsi Liina Kiora Tsõr Rääraus ja Verska pande sinu naine plaat Õnnelik lõpp, siis tellises muusiku Ilvese Aapo käest väikese nagu arvustuse, tutvustuse ja plaate. Ja mida Aapo arvas sellest nendest plaatidest, lugege juba lehest. Ja kellel veel ei käy seta oma leht kodo või kes sama koske kauvepas Tartust või Tallinnast, siis siin meil saate all punase riva peal just tekst, koha on kontaktnumbri olema, kus saad hindele siis kodotelli Setoma lehe ja siis saad juba kõigest täpsemalt lugeda. Aga me oleme lehega jõudnud viimatse lehekülleni ja liivan lehekülg on vist päris traditsiooniline. See on päris traditsiooniline. Kõigepealt õnnitleda sealt siit Seto kultuuriga egapäevatselt vaid olla kultuurihääs tegelenud sünnipäeva latsi. Ja siis ka valdad elanike, kes summavases 70. sünnipäevast alaten ja palju õnne kõigile. Ja siis tervitades väiksid vallakodanike, seokõrdum näid siis kolm, Kelli, Heti ja Karl, õnnitle mimiki näid enende vanembit. Ja siis on muidugi kurb, et mihulgast siiski suht noore mehena Kalju Rahueluum lahkunud. Ja siis ja lõpetame lõbusa noodi peal. Ja lõpetame muusikalise lõbusa noodi peal, sest Setoma on sõski nagu pidu rahvas midagi üle teta. Ja kuigi nüüd ei tule inep Ostrova festivali mitmepäevast, tule suur kontsert õdak Ostrova. Nii et 21. juulil Meremäel Ostrova küla. Ja on väga suur rõõm, et säänest tuntu artiste kõrval nagu Revals, Kosmiku ja kus seda siis hääldetas sina kui muusik. Nõpp. Ei, mina ka ei tea. No, ütle sõnaga, et noide kõrval astus üles ka Verska muusikakooli pilliklubi ja Rikka Ivani pillilaagri noore, kes praegu see on, et just harjutas. No võt, aitüma üle. Sääne sai meil tämbene vahtsas, et oma tutvustus.
Kui teile mi saade meeldu, siis näödake pässa saatele ja loomulikult, et olla kursi Seto Meedia vahtsite saadete ja uudistega, siis seal kuskil paremal all vere on üks perev nupp telli. Ma ei tea, kas on seto keele telli või on eesti keeles telli. Igatahes vaatage sinna ja siis saate alati kursi olla Seto Meedia uudistega. Need kõik parepad teile, lugege lehte, kaega Seto Meedia saatid ja kohtumiseni siis vahtsite uudistega kuu aja pärast umbes. Ja aitüma ja kirjutage esika. Ja siis, kui midagi huvitavat näeti, siis anke mulle ka teeda. Et siis on kindel, et saavad asja, mis teile tähtsama lehte. Kõike kõige parepalt.